Ibá Rohingya Vision News. Aijja 8 tarík Epril 2014, mongolbaror hóbor. Añí Ansari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Vision News ottí Rohingya hóboror surkí. Arkanot insáni hálot hóraf ói zargói dé yíanolla insáni hókor hás nomaindaye hóbordar goijjé. Britice Bormar embasidorore matái Arkanot insáni hámdordi emdator intezam goríbolla hoiyé. Bútidangor elakat militari dháiye goijjé bolatkar. Mokfarat bekanuni oinor bonduk solar taalim dedde yíanot Rohingya perecán. Hóboror kúlasa. Arkanor mazé insáni azadir hálot bicí hóraf ói zargói dé yíanolla UN or insáni hókor babote hás nomainda Thomas Oye Quintanaye Eprilor 7 taríkor mazé ar matta hóbordar gorí diyé. Arkanot yar age óiye dé mamelaye Rohingya somajor uore forók gorí toziya di insáni wujudor kélaf jurum goré dé eddulloti óit fare buli hoiyé dé. Ekkafot endadi dháiyore hámla gorí niyalai di baade buniyadi insáni hók faibar edde zindigir azadir bura mamela ókkol óibar andaica asé buli yó hoiyé. Ek háftar bútore Pokthot asé dé kemot fanir perecanir hálotot foóñiccé goi. Fura Arkanot 1,40,000 duk fadde maincór sehétor kédmotor hálot hóraf ói aiyér dé endilla kemor baáre asé dé 7 lak maincór hálotor uore yó sinta gorá zar buli hoiyé. 6 bosór fán UN or insáni hókor babote Bormar hás nomaindar zimma ada goijjé dé Mistar Quintanaye gelle Februarir mazé Bormat zai insáni hókor babote ziín hásil gorí faijjé iín UN insáni hókor kaunsilor mazé tuli diyé. Arkanor mazé insáni wujudor kélaf jurum goijjé dé iínor babote yó Mistar Quintanaye UN or insáni kaunsilor mazé tuli diyé. Bormar hókumotor wada mozin UN edde dec bidecor tonzimor hásti ókkolore hefazot gorí dibo dé yíanor uore icára gorí borabor intezam gorí dibolla edde insáni hámdordi modot edde hásti ókkolor ham ar matta gorí fare fán intezam gorí dono bicí zoruri buli yó hoiyé. Ar Arkanor manúic gonar sensasot Rohingya buli hoi nize zahér gorí fare dé yíanor kélaf hókumotor faisala dec bidecor insáni hókor niyom loi no bone dé yíano hoiyé. Endilla muthe Arkanor no Kachin elakar mazé yó ocánti fadde insáni somaj loi mocuwara no gorí Arkanot goijjé dé endilla hórkot goijjé buli Mistar Quintanaye boyan goijjé. Age Bormar mazé nafarotor tokrir no accíl, ehón asé dé yían insáni hókor ain kanun mozin ijazot di no faribó buli Mistar Quintanaye BBC re hoiyé. Nafarotor tokrir ókkol mamuli maincé hoilé hók, muzahabi somajottí hoilé hók, hókumotor torfottí karwai gorí tiya goráibar zimma asé buli hoiyó hucíyar gorí diyé. Fozzator mazé ador muhábbotore age rakí bohút jan basaiyé dé muzahabi hásti ókkol lot fagiyé ziín akseriyote kodor goré dé soddar ókkol ei woktot nafaroti tokrir agagura ófan goijjé dé muzahabi hásti yó lot fagiyé. Endilla tokrir goré dé ítarare eridi rakón nosá ziín fozzatore dawot de fán ó. Ziín dimokresir rastar uzu faradde intezamor uore háni ai zaibogói buli icára gorí diyé. Decór presidentor tokrirot cántir hotá, dunó somajor mazé cántir sáte fúañti mili tákibar hotá ókkol húinto faileyó íine kessú noóibo. Nafarotor tokrir goré dé ítarare mana gorá foribó, hókumotottí mana goríbar kanun mozin hók asé dé yíano Mistar Quintanaye BBC re buzái hoiyé. Gelle macot ekkafot manúic gonar sensasore hortal gorí muzahabi bota ókkol lagaiyé dé woktot botare ottiyacár goijjé hoi ilzam lagai dec bidecor NGO ókkol edde UN or tonzim ókkolore hámla gorí insáni hámdordi modot goríbar intezam bon gorí félaiyé dé iínor babote Briticot asé dé Bormar embasidorore Briticor torfottí hotá hoibálla ijazot asé dé bidec naib wozir Mistar Hugo Suaye mataiyéne hoiyé. Ekkafor kemp ókkolot asé dé Rohingya ókkolore modot gorédde dec bidecor NGO ókkolor intezamore bon gorí félaiyé dé iínor babote gelle háilla mataiyéne hoiyé dé. Briticor torfótti Arakanor mazé asé dé Rohingya ókkolor babote odorbare sinta edde perecan gorát tákibo buliyó Raitar hóboror mazé leikké. Emdador zorurotmon somacore insani hamdordi emdad di fare fán zoldi intezam gorí dibálla edde emdadi dayor hefazotor zimma loi intezam gorí dibállayó Bormar hókumotoré hoiyé. Arakanor manúicgonor sensasor baboteyó perecani asé dé yían zahér goijjé. Butidongor doine Yongchongor mazé gelle 6 tarikot Rohingya miyalafua uggwáre militari daye dóri nizaiyéne Thoro Kyangor mazé bolotkar goijjé dé endilla mamela ekkán óiye. Gelle 4 tarikor mazé Yongchongot kuñijja uggwá fuijjé dé yíanolla miyalafua íbar hócomoré militariye tuaiyé. Loor náfade etolla miyalafua íbaré dóri nigiyé goi dé. Dóri nizaiyéne Yongchongor Phaya Piongpa Buddhist Thoro Kyangor mazé bandí raikké. Ze Thoro Kyang yíanor mazé militari ín toitta táikke dé. Miyalafua íbaré eri dibálla bola zori 2 lak thiañ maiggé. 2 lak thiañ loiyéne 10 góror soddaror hátot gosái diyé. Ehón miyalafua íba bicí noromor halotot asé. Mongdor uttore Traukor mazé Mog ókkole oinor bonduk solar talim lodde iín deikké dé maincé boyan goijjé. Ziyánolla Mangalor maincé ektorfiya hamla goríbo dé yíanor andaca loi bicí perecanit asé. Ehón Traukor mazé 969 ektorfiya hamla gorí ókkol bicí foóñiccé dé dahá giyé buliyó hoiyé. Ere oinor bonduk, kiris, lari training ókkol soler zere elaj goríbolla hospitaló asé. Daktorhána yíanor mazé farailla Rohingya ókkol elaj goittó zai faittó. Ehón daktorhánar edikar ókkole Bangali ókkol elaj goríbolla ijazot nái buli hoi mana gorér. Traukor ata asé asé dé Rohingya faijja ókkol Londonot óiye dé endilla mamela óibo buli bicí sinta gorér.